Ekta unfortunately ghatna te duita chokra jokhom hoi kena CIHSR Referral Hospital Dimapur te loi jaise. Etu accident hua tu Saturday rati 7:40 PM te Chumukedima 7th Mile Junction te hoise, ekta truck aro bike lagi kena. IB ground report sabo reporter Aduna logote. This is Hornbill TV. Aji rati, Saturday rati, unfortunately 7:40 nisna te accident, 7 Mile Junction te accident hoina, duijon jokhom hoina, etia Hornbill TV khan log paina, tahan ke etia auto pra loi ja ase. Etu truck junction te eneka traffic, thik pra traffic laga rules follow na kuri kena eneka hua tu etia hospital te loi ja ase. Rasta apni khan dikha nisna, rasta bia ase, etu nimite aste aste ja ase hoile bi etia referral hospital te moikhan Hornbill TV staff khan pra etu auto dhuri kena etia moikhan ja ase. To aji rati unfortunately 7 Mile te ekta accident hoise. To ami khan Hornbill TV khan bi etu junction te thik punchise, etu nimite moikhan etia referral hospital te ani na ase. To etia moikhan dikha nisna etia auto etu 7 Mile, aji rati 7 Mile 7:40 te etu accident hoina to duijon ekdum, ekjon duijon tu bike pra jokhom hoina moikhan etia auto loina moikhan la staff members khan pra bi etu ani na ase. To moikhan etu hospital khan ke bi inform kuri dise, eneka hoina moikhan taijun ke kineka hobo etu, taijun la bi details, more details lobo. Accident hoina taijun ke anise, ena ekjon tu ekdum unconscious hoina ase. Dusra ambulance khan ke bi narukhi kena auto mati kena moikhan la staff khan bi sob staff khan he loina etia moikhan ahina ase. To etia emergency tahan ke bi doctors khan ke bi mati na taijun ke bi ki ki kiba lobo etu piche te moikhan aro details police khan logote bi kineka, etu truck khan ke, truck logote bi kineka ase etu moikhan more details koi dibo. To etia nimite moikhan etia referral hospital punchi na ase, duijon jokhom hoina etia referral hospital te Hornbill TV la staff khan pra taijun ke ani na ahina ase. Aste, aste, aste. Bike te duijon thakise aro duijon tu ekjon tu hath bhangise aro ekjon tu teng bhangi na ekta shocking, ekta mon napungcha tu ki ase koile kun bi utha nai. Hornbill TV khan laga staff aro ekjon tate 7 Mile te thaka ekjon chukra tinjon mili kena etu auto te etu duita, duijon ke uthai na etia moikhan hospital te punchi na taijun ke dressing kuri ase. Moikhan taijun la family members khan ke bi taijun la phone uthai na tai khan family members khan ke tu inform kuri dise, etia ahi ase koise. Hoile bi etia tak family members tu puncha nai aro police khan hoile bi traffic police hoile bi kun bi yate na punchi na ase. To moikhan National Highway 29 te tu accident eneka hoi thaka la tu moikhan bishi bhag ahi ase. Kintu ekta concern tu etia aji rati 7:40 nisna te accident hua tu plain manu ase, non local ase, hoile bi non local hoile bi, local hoile bi, kun kun hoile bi, etu eneka emergency time te tu public khan hoile bi para tak tu modot kuribole kosis kuribo lagibo. Eneka hoina moikhan bi para tak moikhan spot te Hornbill TV team khan bi spot te thaka nisna moikhan para tak moikhan ki kuribo pari ase, etia kuri kena yate hospital te punchi ase, punchi na ase, aro etia taijun ke dressing kuri ase, eneka hoina aro further details etu truck drivers laga fault ase na, na etu taijun laga bike chula duijon laga fault ase, etia tak to moikhan tu kobo naparibo. Traffic police khan he etu investigate kuri kena kinika ase etu tu details, further details tu piche te janibo. Hoile bi as of now etia tu moikhan yate emergency room, moikhan apni khan dikha nisna referral hospital te emergency room te etia rukhi ase aro family members khan aha piche te taijun bi kute thake, taijun la details aro truck drivers kun chula ase etu la details tu aro moikhan further details tu piche te moikhan hudi kena apni khan ke janai dibo.